Agiah bana, apo itu parakan panitia langsung biar tanang tu. Nonton. Eh, mau telepon sama bang. Ini. Wah. Cia singo rambahan jawi, kalau lari tu, eh, nak keluar, bang. Terima kasih, Bang Kasih. Di ma lokasi ko, di Padang Laweh? Yo, naiak an pala. Bang Marangak. Ya, jadi Muhammad, ndak ada yang lakukan. Saba dulu. Ini saba, Bang. Nah, itu. Pulo, wan kali tu. Tunggulah jalan, Mak, sini dulu. Ado nan lamak, ah. Indak, eh. Den junjuang kok. Aduh, oi, bilo lo pandai, Nai. Nan kalimo, Bang. Ah, tunggu, Nang, tunggu, Nang. Oh, tunggu, Nang. Tenang aja. Kancang jalan, Tek Mak. Ah, tagak, Bang. Ikan! Ikan!